Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туэ шаермы 26 миллиард манет тыр лэсьтӥськон ужъёсты быдэстӥз. Миымен ӵошатыса, лыдпус ог 15 процентлы ӧжытгес, ивортэ Удмуртстат. Но быдэстэм ужъёсъя Приволжск федерал округын Удмуртия укмысэтӥ интыын. Асьмеос азьпалтӥськом Киров, Пенза улосъёсты, озьы ик Мордовиез, Марий Элэз но Чувашиез. ПФО-ын азьмынӥсьёс та удысъя Татарстан, Башкортостан но Нижний Новгород улос. Соин ӵош валамон та ӧрысь шугъяськытӥсь ужпумъёс но. Соос ӝутэмын вал Кун Думаын шаерысьтымы Москваын ужась делегациен. Кулэ субсидиос, субвенциос лэсьтыны со ик школаосты, со ик детский дошкольный учреждениосты. И туннэ ведь задолженность строительёс азьпалан, сое тоже кызьы ке но пытсаны кулэ. И вот вераським, что Министерство финансовое мыномы, и отын ещё раз валэктомы, возьматомы, кыӵе туннэ югдур. Алнаш ёросын 200-лэсь ятыр патеръёсты сэрттӥзы-кесязы. «Ветхое жильё» программа улсын куашкан калэ вуэм 60 коркаосын улӥсьёслы выль юртъёс ӝутэмын. Чакламъёсъя, 2009-тӥ арысен кайтаозь ёросын улӥсь 600 адями выль патер басьтоз. Программая ӝутэм огез юрт Алнаш черкогуртлэн шораз ик интыяськиз. Толэзь кутсконын гинэ лэсьтӥськисьёс корка лэсьтон ужъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы. Али шудо семьяос юртъер котыръёссэс нулло, выль патере улыны выжо. Туж кельше, шумпотӥськом. Улӥськом ми одӥг арня гинэ. Татын шуныт, нылпиослы туж кельше. Школаен матын ветлыны, магазинъёс матын, уж доры ӵаляк ветлӥсько. Ми улӥськом вал Южный посёлокын. Пу коркалэсь лэсьтэмын вал со барак. Куинь корка отын вал. Татчы лыктӥм. Выль коркан улӥсьёс понна автомобиль возён но нылпиослы шудон интыос чакламын, чыры-пыры арбериосты возьыны мурӝол дасямын. Сад-бакча возьыны мылкыд карисьёслы музъем но висъяськоз. «Ветхое жильё» программае шедем муртъёс огез но улон инты воштэмзы пумысен ӧз жалялэ. Мукет коркаос но тазьы ик чебер но туала куронъёслы тупаса быдэстэмын, пусъё ёрос кивалтӥсьёс. Алнашын сяна, программа эшшо куинь кылдытэтъёсын ужа. Та программа милям ужа Алнаш поселениын, Байтеряковский поселениын и Варзячинский поселениын. Байтеряковский поселениын куинь квартираем корка сдать каремын ини. Туннэ нуналлы ужъёссы, брон вадесэ вуэмын Варзячинский поселениын, Арбайка гуртын 12 квартираем корка лэсьтӥське. Тямыс ар ӵоже «Ветхое жильё» программа быдэсъяськем улсын 246 вуж патер кесямын луоз, 600 адями улон интызэ воштоз. Оглом вань ужъёс 232 миллион манет тыр лыдъясько. Ар пумозь Алнаш черкогуртын эшшо кык корка быдэсмоз ни. Кайта программалэн ужан берпуметӥ араз эшшо ньыль юрт пуктӥськоз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш ёросысь Решительный гурт возёслэн кивалтӥсез Виктор Ганьков «За заслуги перед Отечеством» орденлэсь кыкетӥ степенё медальзэ басьтоз. Та сярысь указ гожтӥз Россилэн президентэз Владимир Путин. Пуктэтын верамын: Виктор Ганьковлы данъет сётэмын агропром огъетэз азинтонын трос аръёс ӵоже ужамез понна. Элькун тӧро Александр Соловьёв солы ӟечкылан телеграмма ыстӥз. Со ведь награда не просто мынам, со ужась калыклэн наградаез. Каремын, скорее всего, не мон, а каремын коллектив, целиком быдэс Решительный наградить каремын. Мон сое шуисько, со калыклэн наградаез, калыклэн заслугаез. Туннэ ми лыдъяськом как племенной статус басьтӥм уже ни ужаны. Туннэ ми лэсьтӥм асьме переработкамес, йӧл поттӥськом, только кариськом пакетировать, вӧй поттӥськом. Ужаськом дальше, каром перерабатывать вань продуктмес, сӥльмес но, пизьмес но. Элькунамы мерлыко палаталэсь ньылетӥ ӧтчамзэ кылдытон кутскиз. Палаталэн ужаз оглом 32 адями пыриське. Ӝыныез, со 16 мурт, элькунын бадӟым уж лэсьтэменызы тодмо луо. Мукет ӝыныез — улосвыл куспо но мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Куриськонъёсты куто 30 нунал ӵоже. Тырымтэ штрафъёссы понна шаерын 15 улӥсьёс автомашиназытэк кылизы. Удмуртиын штраф операция ялэмын. Суд приставъёс верало: шаерын штрафъёссэс тырисьтэм 4000-лэсь ятыр водительёс, тыронъёс оглом 200 миллион манет люкаськемын. Приставъёс пусъё: таӵе водительёсты капчиен шедьтыны луоз. Ужрад ГИБДД-ысь инспекторъёсын ӵош ортче. Нош тырыськонъёслэсь палэнскись водительёслэн автомашинаоссы таламын луо. Бӧрысь соослы дун сёто но вузасько. Машинаез утьыны луэ штрафъёсты тырыса гинэ. Тыриськонъёс сярысь тодыны луэ суд приставъёслэн сайтысьтызы. Туж ӝог ветлӥсь но сюрес вылын кышкыт учыр кылдытӥсь водительёсты матысь дыре пытсэт сьӧры но пуктыны быгатозы. Туннэ мынон-ветлон правилоосы воштонъёс пыртон сярысь вераськон мынэ. Озьы «опасное вождение» кыл ёзэт термин кылдытэмын луоз. Кулэ-а со водительёслы но воштоз меда таӵе амал сюрес вылын кылдэм югдурез, тодӥз Роман Вагинов. Андрей Лапин уно аръёс ини автобусэн ужа. Солы Ижкарысь одӥгез тужгес секытэз, 40-тӥ номеро маршрут оскемын. Уж капчи ӧвӧл. Котькуд нунал нюръяськоно сюрес могӟетъёсын но кышкытлык вайись водительёсын. Таосыз асьсэ улонзэс но уг дунъяло, мукетъёсыз сярысь но уг сюлмасько, шуэ воргорон. Подрезают, там руками могут что-нибудь показать, что-нибудь могут крикнуть, в форточку что-нибудь. То есть много нюансов. Каждый день вот это просто смотришь, уже не запоминаешь всё это. Как реагируете? Раньше психовали, сейчас как-то уже стараемся просто соблюдать скоростной режим, уже внимания на это не обращать. Зэмзэ но, тросэз таӵе сурет шоры берло дыре синзэс ворсало ни. Уго сиртэмасез кутыны, солэсь кылзэ юаны туж шуг. Но матысь дыре югдур воштӥськоз, шуо кун автоинспекциын. Ӝог ветлӥсь, юри кышкыт учыр кылдытӥсьёслы штраф сётэм сяна, соослы пумит уголовной уж но ӝутыны луоз ни. Туннэ нуналлы термин пыртыны туртто «опасное вождение», сое одно ик пыртозы ини. Со, значит, куке водитель перестраиваться кариське резко полосаысь полосае, одӥг кӧня ке пол перестраиваться кариське, пешеходъёс пропускать уг кары, интервалъёсыз соблюдать уг кары, интервалэз боковойзэ но и азьбер дистанцизэ тоже соблюдать уг кары. Но кат ӵектослы пумит луисьёс но трос гинэ, соиз валамон. Кызьы со йыртэмасьёсты уно машинаос пӧлысь кутод но дугдытод? Кин та ужез нуоз, шуо соос. Та уж борды кыскыны луоз огшоры водительёсты но, иворто кун автоинспекциын. Туннэ тросэзлэн видеорегистраторзы вань. Отысь гожтэм видеосуредэз Ижкар инспекциын эскерыса кутыны дась. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киров — Глазов автомобиль сюрес быдэс арлы пытсаськоз. Бускель улослэн ивортэмезъя, транспортлы ветлыны сое усьтозы вуоно арын 15-тӥ коньывуонэ. Сюресэз ворсало тупатъяны. Валтӥсь ужъёс мынозы Киров улосысь Фаленск ёросэ пырись 12,5 иськем сюрес вылын. Чакламъя, сое выльдыны 800 миллион манет уксё кутӥськоз. Лэсьтӥськон мынон вакытэ автомобильёс Удмуртие Киров улосысь Унин ёрос пыр ветлозы. Та нуналъёсы шаерамы грипплы пумит вакцинация арлыдъемъёсы пӧлын кутскиз. Удмуртие «Совигрипп» вакцина вуиз, ваньмыз 225 сюрс доза. Нош нылпиос пӧлын прививка пуктылон пумаз вуэ ни. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн верамзыя, элькунамы чаклам лыдпус 99 процентлэсь ятырлы быдэстэмын. Вакцина пуктэм нылпиос пӧлысь ми осложнениосыз ӧжытгес адӟиськом. Висё ке но нылпиос, соос осложнениос сыӵе уг сёто, капчиен висё. Соин малпасько, пуктыны прививка грипплэсь кулэ ваньмызлы, вань нылпиослы, тани 70-80 процент нылпиослы, вань нылпиос пӧлысь прививка пуктэмын ке луиз, соослэн утиськонзы умойгес луоз. Ватсалом на, вакцинациез пуктыны мылкыд карисьёс вазиськыны быгато улон, ужан яке дышетскон интызыя эмъяськонние. Удмурт Википедилы 10 ар. Википедия — со пӧртэм кылъёсын гожтэм эрико интернет-энциклопедия. Википедия вань адямиослы усьтэмын, котькудӥз адями быгатэ аслэсьтыз статьяоссэ отчы пыртыны, ужаз кутыны но отысь котькыӵе ивортонэз тупатыса поттыны. 22-тӥ коньывуонэ Удмурт кун университетлэн лыдӟиськоннияз «Удмурт Википедилы 10 ар» нимын ужрад ортчоз. Ӝыт куспын кык бадӟым ужпум ӝутэмын луоз: удмурт но финн-угор Википедиос но удмурт кылын герӟаськем ИТ-проектъёс. Ужрадын вераськозы пӧртэм темаосъя, кылсярысь, удмурт Википедилэн туннэ нуналыз но ужпумъёсыз. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.